أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге имканлыкълар берген саялы булай дарслар этмеге, межитде жыйылмагъа, булай парахат олтурмагъа. Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Бек уллу ниъмат. Биз бу ниъматгъа шюкюр этмеге тарыкъбыз. Шюкюр деп айтагъан зат сёз булан этилмей, шюкюр иш булан этилине. Адам Аллагь берген ниъматны тюз ёлда къолламакъгъа айта шюкюр деп. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге гюч, тавфикъ берсин шюкюр этмеге оьзюню берген ниъматларына, я Аллагь. Ондан сонг Риядус Салигьинни охуй туруп, биз бугюн етишдик алтынчы бёлюкге, бабу такъва, такъваны бёлюгю. Такъва деп айтагъан зат Аллагьдан къоркъмакълыкъ. Аллагьдан къоркъмакълыкъ. Аллагьдан къоркъмакълыкъ деген не затдыр? Адам даим къоркъувундан къартыллап, бир зат да къолундан гелмейли, бир зат да этип болмайгъан турмакъмы? Яда не маънасы бар? Ону маънасы, Ибну Аллан айтагъаны йимик: وهي امتثال أوامره تعالى واجتناب نواهيه بفعل كل مأمور به وترك كل منهي عنه بحسب الطاقة. Такъва деп айтагъан зат, адам Аллагьдан къоркъмакълыкъ деген зат, ай, Аллагьу Таала эт деп буюргъан затланы барын да этмек ва Аллагьу Таала гери ургъан затлардан барындан да сакъ болмакъ. Шо затгъа айта такъва деп айтып. Ким Аллагь буюргъанча бар затны этсе ва Аллагь гьарам этгенче бар затдан сакъ болса, шо адам болуп токътай минал муттакъин, Аллагьдан къоркъагъанлардан. Аллагьдан къоркъагъанлардан болуп токътай. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: гьей иман салгъанлар, гьей бусурманлар, гьей Аллагьгъа инангъанлар, اتقوا الله, сиз Аллагьдан къоркъугъуз. Аллагьдан къоркъмакълыкъ булан Аллагьны динин юрютюгюз. Аллагь буюргъан затланы этигиз. Аллагь гери ургъан затлардан сакъ болугъуз, арек болугъуз. وكونوا مع الصادقين, ва гертичи адамлар булан бирче болугъуз, дей. Гетген дарсда да шо аятны эсгергени имам Навави рагьматуллагьи алайгьи. وقال الله تعالى, дагъы да Аллагьу Таала Есибиз айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Гьей иман салгъанлар, гьей бусурманлар, дей, اتقوا الله, сиз Аллагьдан къоркъугъуз, حق تقاته. Гьакъ Аллагьдан къоркъмагъа тарыкъдай йимик, гьакъ кюйюне къоркъугъуз, тюз кюйюне къоркъугъуз, дей. Ибну Аллан огъар гьадис гелтире. Гьакъ кюйде къоркъмакълыкъ не затдыр? بأن يطاع ولا يعصى. Аллагьгъа тынгламакъ булан ва аси болмай, ай, гюнагь ишлер этмек булан. ويذكر فلا ينسى. Аллагьны эсгермек булан, унутмай къалмакъ булан. ويشكر ولا يكفر. Аллагьгъа шюкюр этмек булан ва Аллагьгъа шюкюрсюзлюгюн болмайгъан кюйде. Ай, шюкюр этмейли, ниъматларын алагъанлардан болмайлы, шолай, дей, حق تقاته. Тюз кюйюне, гьакъ кюйюне Аллагьдан къоркъмакълыкъ шолай бола, дей. Даим Аллагьны айтгъанын этип, даим Аллагьны эсгерип ва даим Аллагьгъа шюкюрлюк этмек. Шо затгъа айта Аллагьдан гьакъ кюйюне къоркъмакъ. وقال الله تعالى, дагъы да Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فاتقوا الله ما استطعتم. Сиз Аллагьдан къоркъугъуз оьзюгюз болагъан чагъы, дей. Оьзюгюз болагъан чагъы бек Аллагьдан къоркъугъуз, дей. وهذه الآية مبينة للمراد من الأولى. Муна бу экинчи эсгерген аят биринчи эсгерген аятгъа баянлыкъ берген аят, дей. وقال الله تعالى, Аллагьу Таала дагъы да айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Аллагь айта: «Гьей иман салгъанлар, сиз Аллагьдан къоркъугъуз, Аллагьны динин юрютюгюз, وقولوا قولا سديدا, ва сёйлейген заманда тюз, герти сёзню айтыгъыз», — дей. Сиз Аллагьдан къоркъуп, тюз янны тутсагъыз, يصلح لكم أعمالكم, Аллагьу Таала сизин бар ишлеригизни онгаражакъ, дей. ويغفر لكم ذنوبكم, дагъы да Аллагьу Таала сизин гюнагьларыгъызны гечежек, дей. Сонг бу аятны артында Аллагьу Таала айта: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ким Аллагьгъа да, Аллагьны элчиси пайхаммаргъа да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, мутиъ болса, буланы айтгъанын этсе, فقد فاز فوزا عظيما, шу утгъан адамлардандыр уллу уьстюнлюклени. Шулай адам гертини утгъан адамдыр. Гьали бизде адамланы ишлери алгъа бармай, адам иш, бир затлар этме къарай, ишлери алгъа бармай, токътап къала, гьар затына бир зат гелип, бир зат болуп, иши ахырына чыкъмай. Аллагьу Таала айта: «Аллагьдан къоркъугъуз, — дей, — тюзлюкню тутугъуз, يصلح لكم أعمالكم. Аллагьу Таала сизин ишлеригизни тюзлежек, — дей. — Аллагьу Таала сизин ишлеригизни онгаражакъ», — дей. والآيات في الأمر بالتقوى كثيرة معلومة. Аятлар Аллагьдан къоркъмакълыкъны буюрагъан кёп бардыр. Олар белгилидир, дей имам Навави рагьматуллагьи алайгьи. وقال الله تعالى, дагъы да Аллагьу Таала айтгъан: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: ومن يتق الله, ким Аллагьдан къоркъса, ким Аллагьны динин юрютсе, يجعل له مخرجا, Аллагьу Таала огъар къутгъарув бережек, дей. من كرب الدنيا والآخرة. Дюньяны къайгъыларындан да къутгъаражакъ Аллагьу Таала ону. والآخرة, ахыратны къайгъыларындан да Аллагь къутгъаражакъ Аллагьдан къоркъагъан адамны. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ва дагъы да Аллагьу Таала огъар рызкъы бережек, о адам ойлашма да ойлашмайгъан яндан. Сен ойлашмайдынг шу яндан сагъа рызкъы гележек деп, шу яндан сагъа рызкъы гележек. Аллагьу Таала сен ойлашма да ойлашмайгъан яндан сагъа рызкъы бережек. Гьали бу ерде рызкъы деп айтагъан не затдыр? Рызкъы деп айтагъан зат адамны байлылыгъы да дюр, адамны яшаву да дюр, адамны ашы, суву, опурагъы, уью, яшлары, къатыны, бары да зат рызкъыгъа гире. Ким Аллагьдан къоркъса, Аллагь шогъар рызкъы бережек, дей. Оьзю ойлашмагъан яндан. Яшавда къыйын заманлар болуп къала. Адамны, мисал учун, мал табып болмай, акъча табып болмай, борчлагъа гирип, зат этип, шо заманда адам бирт де ярамай гьарамгъа багъып, рибагъа багъып, процентлеге багъып, шолай рассрочкалагъа гирмеге ярамай. Адам Аллагьдан къоркъса, Аллагьдан къоркъмагъан себебинден динни юрютсе, шо адамгъа Аллагьу Таала рызкъы бережек мал. Кёп адам бола, илму охума сюе, илму ачылмай, илму къыйын, англамай динни, яда буса намазларын тюз этип болмай, гьар заты бир дин ягъындан осал адамлар, сигарет тарта, ичегенлер бар, нас сёзлер айтагъанлар бар, о затларын къоюп болмай, о бары затда тюз ёлгъа Аллагьу Таала сагъа рызкъы береген бола. Сен шо тюз ёлну юрютюп болмаймысан? Сагъа къыйынмы бары зат, гюнагьланы къоймагъа? Аллагьдан къоркъ. Аллагьу Таала сагъа рызкъы бережек, таза тил де бережек, таза юрек де бережек, илмуну англамагъа да, илмуну къабул этмеге де, илмуну яймагъа да. Къуран охума къыйынмы? Аллагьдан къоркъ, Аллагьу Таала сагъа рызкъы бережек Къуран охумакъны. Аллагьдан къоркъмагъа тарыкъ, алда айтылынгъан дарсларда йимик. Сен Аллагьны гёреген йимик яшама тарыкъсан, гёрмеймисен де, Аллагь сени гёрюп турагъанын англап яшама тарыкъсан. О адам Аллагьдан къоркъ деп айтагъан зат, динни юрютюп, адам оьз-оьзюне гьар заманда гьисап этип турмагъа тарыкъ, отчёт этип турмагъа тарыкъ. Сен Аллагьдан къоркъмакъ учун, рызкъынгны алмакъ учун, бир ерде утмакъ учун не ишлер этгенсен, не ерде утдургъансан сен Аллагь учун, Аллагь сагъа рызкъы береген кюйде. Не затны къойдунг сен Аллагьдан къоркъмакълыгъынг саялы, Аллагь сагъа ондан къолайын береген кюйде, Аллагь сагъа оьз янындан рызкъыны, таза затны береген кюйде, сен не затны къойдунг Аллагь учун, не затны къоюп болдунг? Бары алдынга гелген гюнагьланы этме де этип, сонг артда гечмеклик тилеп тилинг булан, артда сонг Аллагь магъа рызкъы неге бермей деп ойлашмакъ тюз зат тюгюл. Адам оьзю биринчилей оьзюне гёрсетмеге тарыкъ оьзю Аллагьдан къоркъагъанны. Тафсирул Байдавиде геле гьали шу ахырынчы Къуран аятны гьакъындан. Сагьл ибн Авф ибн Малик ал-Ашжаи деп айтагъан адамны пленге алгъан болгъан. فشكا أبوه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бу яшны атасы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа кант этген, яшыбыз тутулгъан деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «اتق الله وأكثر قول لا حول ولا قوة إلا بالله». Сен Аллагьдан къоркъ ва кёп айт «لا حول ولا قوة إلا بالله» деген сёзлени кёп эсгер деген. ففعل. Шо адам шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъандан гетген, Аллагьдан да къоркъгъан, юрегине Аллагьдан къоркъмакълыкъ гелтирген ва «لا حول ولا قوة إلا بالله» деген сёзню кёп айтгъан. فبينا هو في بيته إذ قرع ابنه الباب. Шо уьюне, шо гиши уьюне заманда яшы гелип эшикни къакъгъан. ومعه 100 من الإبل. 100 тюе алып гелген. Гьали муну англата нечик? Душманы бир гъафил болгъан заманда къачып чыкъгъан пленден ва шо тюелени къувалап алып гелген. Башгъа риваятларда геле, къойлар алып гелген деп. Гьасили, шу Къуран аятны тюшмени себеби, бир-бир алимлер айта, муна шу случай болгъан дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам о адамгъа айтгъан: «Аллагьдан къоркъ ва кёп لا حول ولا قوة إلا بالله деп айт», — деп. Ай, сагъа Аллагьу Таала енгиллик бережек деген. Сонг Аллагьу Таала Къуранда айта: «Ким Аллагьдан къоркъса, Аллагьу Таала огъар къутгъарув бережек», — дей. Бу яш душманда болгъан. Бугъар Аллагьу Таала къутгъарув берген душмандан. «ويرزقه من حيث لا يحتسب», ризкъы да бережек оьзю ойлашмайгъан ерден дей. Ким ойлашады 100 тюе алып гелип къояжакъ деп? Шолай Аллагьу Таала гьар ишни оьзю сюйген кюйюне юрюте. وقال تعالى, дагъы да Аллагьу Таала айтгъан: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Эгер сиз Аллагьдан къоркъсагъыз, يجعل لكم فرقانا, Аллагьу Таала сизге бережек айырмакълыкъны. Ай, сиз тюз затны ялгъан затдан айырып болажакъсыз Аллагьдан къоркъгъан заманда. Аллагьдан къоркъагъан юрек англай шу янда яхшылыкъ, шу янда яманлыкъ деп айтып. Дагъы да мунда Ибн Аллан рагьматуллагьи алайгьи айта, фуркъанан деген сёзню, ай, аралыкъ бережек дей сизин де ва сиз къоркъагъан затланы да арасындан, сиз олардан сакъланып болагъан кюйде дей. ويكفر عنكم سيئاتكم. Аллагьу Таала сизден сизин гюнагьларыгъызны гечежек дей. ويغفر لكم. Сиз Аллагьдан къоркъсагъыз. والله ذو الفضل العظيم. Гертиден Аллагьу Таала уллу рагьмуланы есисидир дей. والآيات في الباب كثيرة معلومة. Шу гьакъда аятлар кёп бар дей ва белгили. Аллагьдан къоркъмакълыкъны сыйлылыкълары гьадислерде де кёп, аятларда да кёп. Аллагьдан къоркъмагъа чакъырагъан аятлар да кёп, гьадислер де кёп. Аллагьдан къоркъмакълыкъ бизин яшавда лап агьамиятлы затдыр. Бир адамны яшавуна салынгъан бир маятник боламы, шону артындан юрюп турагъан. Шо бизин ёл гёрсетивчюбюз Аллагьдан къоркъмакълыкъ. Шо Аллагьдан къоркъагъанлыгъыбыз тайса бизин, биз башгъа затлардан къоркъуп башлайбыз. Аллагьдан къоркъагъан адам дагъы бир затдан да къоркъмай. Аллагьдан къоркъмайгъан адам кёп затдан къоркъа. Кёп затдан къоркъа. Бир гьадис де охуп къояйыкъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны. أما الأحاديث, гьадислени айтсакъ, فالأول, биринчи гьадис шу бёлюкде эсгерилежек. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу Гьурайрадан радияллагьу ангьу айтылып геле, о айтгъан деп, قيل, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа айтгъан: يا رسول الله، من أكرم الناس؟ Адамланы инг сыйлысы кимдир деп сорагъан. فقال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: أتقاهم, Аллагьдан лап да бек къоркъагъаны деген. Асгьабалар айтгъан: فقالوا: ليس عن هذا نسألك. Бу затны гьакъында сорамайбыз сагъа деген. قال, сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: فيوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. Олай болгъан сонг, ону сорамаймысагъыз, Юсуф пайхаммар деген. Оьзю Аллагьны пайхаммары болгъан ва Аллагьны пайхаммарыны уланы болгъан Якъубну, ва о да болгъан пайхаммарны уланы Исгьакъны, о да болгъан Халилуллагьны Ибрагьимни уланы. Ай, ону оьзю пайхаммар, атасы пайхаммар, ону атасы пайхаммар, ону атасы пайхаммар, ону атасы пайхаммар. Беш пайхаммар болуп къала ата-балалар. Шо деген лап сыйлысы. قالوا, сонг асгьабалар айтгъан: ليس عن هذا نسألك. Ону гьакъында сорамайбыз деген. قال, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: فعن معادن العرب تسألونني. Сиз арапланы аслуларыны гьакъындан сораймысыз магъа, къайсы къолайдыр деп айтып. Сонг айтгъан: خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام. Шоланы ислам дин гелгенче алда инг сыйлылары, ислам дин гелгенде де шолар инг сыйлылары дей. إذا فقهوا. Шолар динни англавлу болгъан заманда, динни билген заманда. متفق عليه, токъташгъан гьадис. وفقهوا بضم القاف على المشهور. Факъугьу деп айтагъан сёз къаф гьарпда замма булан языла ва охула, على المشهور, белгили сёзге гёре. وحكي كسرها, ва бир-бир алимлери факъигьу деген, факъигьу. Ай, ону маънасы علموا أحكام الشرع, шариатны гьукмуларын билген заманда. Ай, адам шариатны гьукмуларын билмей буса, нечакъы белгили болса да, нечакъы бай болса да, Аллагьны алдында о адам сыйлы тюгюл. Динни англама да англап, динге гёре юрюген заманда, шо заман Аллагьны алдында сыйлы бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъандай, أتقاهم, Аллагьдан лап къоркъагъаны. Дагъы да Къуран аятда бар, Аллагьу Таала айтагъан: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Лап да сизин сыйлыгъыз Аллагьны алдына Аллагьдан бек къоркъагъанлары деген. О саялы биз къаст этмеге тарыкъбыз Аллагьдан бек къоркъмагъа. Адам, гьали инсанланы арасы нечик бола? Бирев биревден къоркъа буса, ондан арек болмагъа къарай, ону сюймей, ону бир яман йимик гёре. Амма тек Аллагьдан къоркъагъан адам Аллагьгъа ювукъ бола, Аллагьны дагъы да бек сюе, Аллагьгъа дагъы да бек аркъа таяй, Аллагьны дагъы да бек таный. Аллагьдан къоркъагъан адам. О саялы гьакъыллы адам Аллагьдан къоркъмагъа тарыкъ, дагъы бир затдан къоркъмай къалмакъ учун. Аллагьу Таала насип этсин барыбызгъа да тийишли кюйде Аллагьдан къоркъмагъа. Аллагьу Таала бизге оьзюню ризкъыларын берсин гьар яндан, мал яндан болсун, ва илму яндан болсун, амал яндан болсун, къылыкъ яндан болсун, тазалыкъ яндан болсун. والحمد لله رب العالمين.